Tere, kallis basseinihuviline! Asume Tallinna lähistel. Ehitasime väikese basseini pererahvale õue peale. Aga tekkis probleem, mis muidugi on ilmselt ka paljudel basseiniomanikel. Ümberringi jooksevad omad ja naabri väikesed lapsed. Kutsad jooksevad ja isegi väike külik hüppab ringi. Küsimus tekkis ohutuses. Kui just vanemaid inimesi lähedal ei ole, siis väikeste lastega on hästi asi tõsine ja mure. On võimalik teha suur ja ilus kate peale, aga peremees ütles, et tema ei taha, et kasvuhoone taoline kobakas tal seal õue peal on. No, proua jälle tahtis, et oleks vesi nähtaval kogu aeg. Ja nii leidsimegi lahenduse, näete niisuguse paksu kile näol, mis vastavate blokkidega juhitakse rullile. Kerge käe liigutusega saab teda pealt ära kerida. Ja selle esimese otsa juures on tõmblukk, õigemini kaks tõmblukku, mille all on võrk, kuhu koguneb siis päevade jooksul lendlenud lehed ja muu praht, mis on jäänud siis sinna kile peale. Samuti nende lukkude kaudu läheb ära peale sadanud vesi ja siis on lihtne kõike seda koristada, mis muidu teistel juhtudel on alati keerukas, et saada mullikile pealt prahti kätte või siis muu süsteemi puhul. Aga nii näete, ta koguneb nüüd sinna kõik need lehekesed ja käega saab need kõik lihtsalt ära võtta. Ja bassein on jälle puhas ja samal ajal soe. Basseinis töötab soojusvahetiga 28 kilovattine süsteem, mis siis hoiab vee temperatuuri pidevalt kusagil 25-28 graadi, mis on normaalne. Selleks, et nüüd, kui teisaldatud on ära kate pealt minna vette ujuma välja tulla, selleks on kergesti paigaldatav basseini redel. Saab eest ära jälle võtta, kui tahetakse hakata sulgema basseini katet. Selleks, et sulgeda basseini katet, aitab, kui tõmmata kahest nöörikesest ja kate jookseb kergesti jälle peale. Sellise katte tõmbab peremehe 10-aastane poeg kergesti peale. Väljas oli praegu kõva tuul ja torm. Samas ei juhtu kattega midagi. Ta on nii kõvasti kinni, ta ei lendle kusagile. Ja on bassein soe ja puhas ja pererahvas rahul.